Puiˉ aˉ ngaˬ hui geh teˇ geh, yaˇ nehˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui online te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn pui teˇ pfuhˍ အဖကျေးဇူး k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ le. Leh a yonˍ leh ce, hoꞈ kaoˇ kehˉ htaˇ ma, ဝမ်းမြောက်ပျော်ရွှင်နေစဉ် ခံစားရ တောင်ပေါ် ရွှံ့မြောင်ဖြစ်ပါစေ တောင်အောင်မြင်တဲ့ဖြစ်ပါစေ ကိုယ်တော်ဖျားရဲ့မေတ္တာ ပြောင်းလဲခြင်းမရှိပေ ညချိန်သန်းခေါင်ယံဖြစ်ပါစေ အဖဘုရားရဲ့အရိပ်အောက်မှာ ငြိမ်သက်ပျော်ရွှင်ချမ်းသာ ခံစားရ အဆင်ပြေနေသည်ဖြစ်ပါစေ ခက်ခဲနေသည်ဖြစ်ပါစေ ကိုယ်တော်ဖျားရဲ့မေတ္တာ လုံလောက်မြတ်နေ အိုအဖ ကိုယ်တော်အား စိတ်ချီးမွမ်းမည် နာရီစက္ကန့်တိုင်းမှာ ချီးမွမ်း၍မကုန်ပါ ယနေ့ယတိုင်အောင် ကြီးမားမေတ္တာကရုဏာ အဖဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ကြီးမားလှ Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh, mvuhˇ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ geh jiˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. လက်နက်အာရုံလေးချိန် ဟိုကောင်းကင်ထက်မှာ ဝမ်းမြောက်ပျော်ရွှင်နေစဉ် ခံစားရ တောင်ပေါ် ရွှံ့မြောင်ဖြစ်ပါစေ တောင်အောင်မြေပြန့်ဖြစ်ပါစေ ကိုယ်တော်ဖျားရဲ့မေတ္တာ ပြောင်းလဲခြင်းမရှိပေ ညချိန်သန်းခေါင်ယံဖြစ်ပါစေ အဖဘုရားရဲ့အရိပ်အောက်မှာ ငြိမ်သက်ပျော်ရွှင်ချမ်းသာ ခံစားရ အဆင်ပြေနေသည်ဖြစ်ပါစေ ခက်ခဲနေသည်ဖြစ်ပါစေ ကိုယ်တော်ဖျားရဲ့မေတ္တာ လုံလောက်မြတ်နေ အိုအဖ ကိုယ်တော်အား စိတ်ချီးမွမ်းမည် နာရီစက္ကန့်တိုင်းမှာ ချီးမွမ်း၍မကုန်ပါ ယနေ့ယတိုင်အောင် ကြီးမားမေတ္တာကရုဏာ အဖဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ကြီးမားလှ အိုအဖ ကိုယ်တော်အား စိတ်ချီးမွမ်းမည် နာရီစက္ကန့်တိုင်းမှာ ချီးမွမ်း၍မကုန်ပါ ယနေ့ယတိုင်အောင် ကြီးမားမေတ္တာကရုဏာ အဖဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ကြီးမားလှ Ngaˬ hui nyi peuˬ teˇ pfuhˍ le, ချီးမွမ်းတတ်ပါစေ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leuˇ chehˇ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ sha htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leuˇ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yaˇ veuˬ le. ။ မှောင်လွန်းတဲ့ညတွေ စိုးမိုးချိန်မှာ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းနိုင်ခဲ့ပါ။ ခံစားဖူးတဲ့ ကောင်းကြီးများစွာ စဉ်းစားမိချိန်မှာ ကျေးဇူးတော်များ ပြန်ချီးမွမ်းတတ်လာတယ်။ ရင်ခုန်စရာ ဒုက္ခဆုတွေ ကျော်ဖြတ် သန်စွမ်းမဲ့ချိန်မှာ နှလုံးသားမှာ ချီးမွမ်းသံမစဲပါ။ ဒုက္ခနဲ့ သုခနှစ်ခုကို နိုင်ပြီး ချင့်ချိန်ရင် အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ရဲ့လက်ရာ။ လူသားတိုင်းအတွက် လူသားတိုင်းအတွက် ပေးသနားမေတ္တာ ကျေးဇူးတွေဟာ တို့အတွက်ဆို ခွက်ဖလားလျှံခဲ့တာ လည်စူးပေးတောင် ပေးဆပ်မရပါ သခင်ရဲ့မေတ္တာပါ။ ချီးမွမ်းနေရင် အစဉ်ချီးမွမ်းခြင်းဆိုမယ်။ ရင်ခုန်စရာ ဒုက္ခဆုတွေ ကျော်ဖြတ် သန်စွမ်းမဲ့ချိန်မှာ နှလုံးသားမှာ ချီးမွမ်းသံမစဲပါ။ ဒုက္ခနဲ့ သုခနှစ်ခုကို နိုင်ပြီး ချင့်ချိန်ရင် အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ရဲ့လက်ရာ။ ရင်ခုန်စရာ ရင်ခုန်စရာ ဒုက္ခဆုတွေ ကျော်ဖြတ် သန်စွမ်းမဲ့ချိန်မှာ နှလုံးသားမှာ ချီးမွမ်းသံမစဲပါ။ ဒုက္ခနဲ့ သုခနှစ်ခုကို နိုင်ပြီး ချင့်ချိန်ရင် အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ရဲ့လက်ရာ။ အရာရာအားလုံးဟာ ဖခင်ရဲ့လက်ရာ။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˇ Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ k'a gaˇ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ chehˇ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve le. Yawˇ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ shonˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ geh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ le. ကိုယ်တော်မပါရင်လေ ဘယ်လိုစားပြုရမှာလဲ ဒီလောကကြီးထဲမှာ ဘယ်လိုရပ်တည်နိုင်မလဲ အရာရာမှာလေ ကိုယ်တော်သူရှိခဲ့ရင်လေ ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်တော်ဦးတည်ရာမဲ့နေတယ်။ အိုယေရှုရှင် ကျွန်တော်နဲ့အမြဲသူရှိသော ဧမာနွေလ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝဟာ ကိုယ်တော်မြတ်တာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်မြဲရှိခြင်းသူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့အသက်ရှင်သူ ကျွန်တော်အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ ဧမာနွေလ ကိုယ်တော်မပါရင်လေ ဘယ်လိုစားပြုရမှာလဲ ဒီလောကကြီးထဲမှာ ဘယ်လိုရပ်တည်နိုင်မလဲ အရာရာမှာလေ ကိုယ်တော်သူမရှိခဲ့ရင်လေ ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်တော်ဦးတည်ရာမဲ့နေတယ်။ nawˬ geh mehˆ tuˬ shiˍ dawˇ Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ. Chi nawˬ geh g'aˇ kuˬ rawˬ mehˆ taˍ, kuˬ rawˬ dehꞈ tuˬ, a suhˉ nehˬ shiˍ tcuh tuˬ, kuˬ rawˬ piˇ dehꞈ, a taˇ dehꞈ taˇ shiˍ tuˬ, chi nawˬ a ciˉ taˇ, teˇ tiˉ mehˆ ciˉ shuˍ tuˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ. Kuˬ rawˬ mehˆ taˍ, kuˬ rawˬ dehꞈ tuˬ, a suhˉ nehˬ shiˍ tcuh tuˬ, kuˬ rawˬ piˇ dehꞈ, a taˇ dehꞈ taˇ shiˍ tuˬ, chi nawˬ a ciˉ taˇ, teˇ tiˉ mehˆ ciˉ shuˍ tuˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ ma lonˉ htawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ a shaˉ la pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ hpoˆ gaˬ la leh, nawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. K'a ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ toˍ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve suhˍ iˉ mawˇ htoꞈ g'awˬ k'aˍ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˍ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kaˇ teˇ yoˬ. Nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yoˬ. Haꞈ haˆ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ve g'a te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hello. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve suh naˍ hkaˇ g'aw hk'oˆ g'a ve. Hello, hello. Hello, hello. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve, aˬ hpawehˇ chaw ve caˇ e nawehˇ nawˇ. Shiˍ tawˇ hkawˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ, shu yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh, gaˇ zuhˬ leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 13 ka naˉ awˬ. လစ်ဆယ်ခြောက်ခုမြောက် အစပိုင်း 1 ဘုရားသခင်သည် ငါ့သို့ ခေါ်တော်မူပြီး ခွန်အားကို ပေးတော်မူ၏။ ဘေးရောက်သည့်ကာလ အထူးသဖြင့် ကမ္ဘာတော်ကြောင့် ထင်ရှားလျက်ရှိ Shiˍ tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 1. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 13, chi beuꞈ yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. ရွှေကျမ်းကျမ်း လူကို ကြောက်သောသဘောသည် ပျောက်ကွယ်ကို ထောင်တိုက်၏ ထာဝရဘုရားကို ခိုလှုံသောသူမူကား လုံခြုံလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 26 အခန်းငယ် 29။ Shiˍ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 6. 27 pawˆ ve ve chiˇ mvuh ve leh awˬ to ehˉ 14, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ yonˍ nyi ma taˇ lo yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ-oˆ. Liꞈ hpu g'aw hk'aw daꞈ ve saˍ ma na jeˇ laˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'aw daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 422, 422. Awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peuˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, suhˍ loꞈ k'aˇ laˇ tuˬ ve jeˬ laˬ shaˍ. ဒီခန္ဓာဟာ မတည်ငြိမ်နိုင်တဲ့ အရာပါ။ ရန်ရောဂါ ဘယ်ချိန် ရပ်တန့်မှာလဲ။ သီချင်းဆိုရင် ငိုယိုသံတွေက မစဲ ဟေးအော်တန် ကြားလိုက်မိတယ်။ မုတ်ပလုံးလုံး ဒီခရီးလမ်းထဲ အားပေးမှုလေး မျှော်လင့်မိတယ်။ ကြင်နာစွာပေး ကူညီစရာတွေ ကြိုးစားပြီး ပေးလိုက်ပါလား။ ကိုယ်တော်နဲ့ စုခင်တဲ့ချမ်းကို သွားဦးလား။ ခက်ခဲလာတဲ့ ရှုပ်ဖြစ်ဦးမလား။ ခန္ဓာတွေ ဒီထိပေးဆပ်နိုင်အောင် ကိုယ်အားသစ်တွေနဲ့ ကိုယ်တော်နဲ့ လျှောက်လှမ်းဖို့အတွက် ဝန်လေးစေလား။ ခဲယဉ်းခြင်းများစုံ နောက်ဆုံးမလား။ ပူလောင်နေသူအတွက် ခြွေသိမ်းနိုင်ရန် ရဲဝံ့စွာ ဆက်ကပ်ပါလား။ နာရီသံတွေ ဆူညံစွာ ပြေးမြန်နေ ရက်တွေသာ လီလီ ပြောင်းလဲနေတယ်။ ဝင်းဝါတဲ့ လေပြင်းက တာဝန်တွေ ထမ်းဆောင်ရန် အသင့်ရှိရဲ့လား။ နှုတ်ထားဖို့တော့ ချိန်တန်လေပြီ။ စက္ကန့်လေးကို ကြိုဆိုပါ။ နှုတ်ချနေတဲ့ ဒီလူတွေကြား စိတ်တော့ ခံရဆုံးဖြတ်ပါလား။ ကိုယ်တော်နဲ့ စုခင်တဲ့ချမ်းကို သွားဦးမလား။ ခက်ခဲလာတဲ့ ရှုပ်ဖြစ်ဦးမလား။ ခန္ဓာတွေ ဒီထိပေးဆပ်နိုင်အောင် ကိုယ်အားသစ်တွေနဲ့ ကိုယ်တော်နဲ့ လျှောက်လှမ်းဖို့အတွက် ဝန်လေးစေလား။ ခဲယဉ်းခြင်းများစုံ နောက်ဆုံးမလား။ ပူလောင်နေသူအတွက် ခြွေသိမ်းနိုင်ရန် ရဲဝံ့စွာ ဆက်ကပ်ပါလား။ ကိုသွားဦးမလား။ ခက်ခဲလာတဲ့ ရှုပ်ဖြစ်ဦးမလား။ ခန္ဓာတွေ ဒီထိပေးဆပ်နိုင်အောင် ကိုယ်အားသစ်တွေနဲ့ ကိုယ်တော်နဲ့ လျှောက်လှမ်းဖို့အတွက် ဝန်လေးစေလား။ ခဲယဉ်းခြင်းများစုံ နောက်ဆုံးမလား။ ပူလောင်နေသူအတွက် ခြွေသိမ်းနိုင်ရန် ရဲဝံ့စွာ ဆက်ကပ်ပါလား။ Ngaˬ hui tanˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ piˇ ve G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ te ve awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, teˇ nyi le le loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ naꞈ laˇ chehˇ ve pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chi chi mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ nawˬ meh ve suhˉ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh nawˬ ve meh awˬ suhˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Paˍ G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Chi ve geh ceh taˇ leh nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma leh teꞈ ve co ha teˇ ma htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pon ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. A poˍ hk'a ve saˍ maˇ iˉ saˍ raˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ leh chi hk'e te chehˇ nyi leh mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw pui hk'oˆ lo le, shi leh shehˉ teˇ g'uiˬ te leh yuˬ te a ve yehˬ teˇ yehˬ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ chi yehˬ coˇ ve a g'a hk'a te nyi a ve ceˇ. Aˉ, yehˬ coˇ ve meh shi te leh shehˉ te leh te a ve lawˬ. Ngaˬ yehˬ coˇ hk'e leˇ ve a meh ngaˬ mawˬ a nyi gaˇ jaˇ, awˬ baˬ paˉ mawˬ a nyi gaˇ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ mawˬ a nyi gaˇ jaˇ. Teˇ nyi maˇ heˆ k'o teˇ nyi hk'aw pui coˇ ve hk'oˆ taˆ e leh ngaˬ chi awˬ hk'e leh a, yehˬ coˇ ve a g'a ca nyi sheˍ k'oˆ leh yawˇ chi dawˇ nyi ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ awˬ pa awˬ e k'oˆ piˇ ve ceˇ, Ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'aw pui hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve, shi teˇ g'uiˬ yuˬ leh te a ve yehˬ le, oˇ ve teˇ yehˬ mawˬ ve, ngaˬ chi awˬ hk'e leh oˇ ve a ca nyi gaˇ jaˇ, ngaˬ a hkaw-anˬ pehꞈ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa awˬ e kaꞈ, Eˬ, nawˬ k'ai leh ca nyi k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ le, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh a, k'ai ve yoˬ. Yawˇ g'a mawˬ ve hk'aw pui coˇ ve teˇ shiˍ a le, taˆ e ve. Hk'e te taˆ e taˆ e taˆ e leh, mvuhˇ hpeuꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ coˇ ve a gaˬ e sheˍ ve yoˬ. Gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve le yehˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui hk'e le le, taˍ maˍ haˍ g'awˇ yaˇ yehˬ, zuhˇ behꞈ nehˉ beh a ve le, vaˇ hpiˇ te leh dawˆ beh a ve yehˬ teˇ yehˬ ceh hpehꞈ ve lawˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi awˬ hk'e leh a le, yehˬ oˇ ve a gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a pi ma teˇ g'aˇ le, awˬ e ma teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Hk'e te nawˬ htaꞈ ma te la ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ chi awˬ hk'e leh a, yehˬ teˇ yehˬ g'a mawˬ ve, shi teˇ g'uiˬ shehˉ teˇ g'uiˬ yuˬ te a ve yehˬ g'a mawˬ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ chi ve yehˬ ca ca nyi la ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh a pi chi a ma k'oˆ maˍ piˇ le k'oˆ k'o, chi ve chi awˬ hk'e leh a, shi teˇ g'uiˬ yuˬ leh te a ve maˇ heˆ, shehˉ teˇ g'uiˬ te leh yuˬ leh te a ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui kaꞈ ponˬ mehˍ le, taˍ maˍ ceh yoˬ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ geh lo kaꞈ le yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ ceˇ, yawˇ hk'e le ve yaˇ nehˬ yaˇ naˉ. Hk'e te leh, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ a pi ma chi awˬ hk'e leh a, nyi cuˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ teˇ kawˆ taw piˇ sheˍ leh, awˬ teˇ haˉ chi awˬ hk'e leh a, a pi ma hui chi zuhꞈ e ve ceˇ. Zuhꞈ e leh yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ k'oˆ daꞈ ve, yaˇ nehˬ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ nawˬ htaꞈ maˇ te la ve le k'oˆ ceˇ. A pi ma yaˇ chi hk'e te chi teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ chi awˬ hk'e leh a, shi teˇ g'uiˬ shehˉ teˇ g'uiˬ te teh a ve yehˬ ca g'aꞈ ca laˬ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ hk'e le yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ k'o ngaˬ kaꞈ le shi te leh shehˉ teˇ g'uiˬ te ve awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ ve yehˬ teˇ yehˬ ngaˬ kaꞈ mawˬ ve k'oˆ ve, cuˇ nyi cuˇ nyi hk'aw pui coˇ paˇ ve teˇ shiˍ le coˇ ve teˇ shiˍ aꞈ ngaˬ yehˬ chi hk'e le ve mawˬ ve k'oˆ ma, nawˬ yehˬ hpiˇ ve heˉ neˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ, yoˬ hehˉ yoˬ hehˉ k'oˆ leh yawˇ shawˉ peuˬ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hk'e le gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ coˇ teˇ hk'aw mehˍ le, shi teˇ g'uiˬ te ve hk'e le te leh awˬ g'euˆ ba jaˇ ve yehˬ teˇ yehˬ k'awꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Aˬ, ngaˬ chi yehˬ hpiˇ ve law k'oˆ ve ceˇ. Chi teˇ g'aˇ chi le yehˬ hpiˇ ve law hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ chi awˬ hk'e leh yehˬ coˇ ve aꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ shawˉ pawˍ g'aw k'awꞈ k'ai nyi shaˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh hk'e te leh, chi hpaˇ chi kaꞈ le k'awꞈ k'awꞈ la ve, awˬ nyi teˇ yehˬ le yawˇ shi yehˬ g'a mawˬ ve k'oˆ ve teˇ yehˬ k'awꞈ g'aꞈ ca k'ai leh hk'aw pui coˇ ve hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ ca k'ai leh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ coˇ ve chi a shu ve yehˬ hpehꞈ chehˇ law le k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ hpehꞈ chehˇ law ceˇ. Awˬ leh chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi le, shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi k'o hpehꞈ sha jaˇ, paw sha jaˇ le, phone teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ g'a caˇ jaˇ. Hk'e k'o liꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ k'oˆ leh le, shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh chiˇ nyi leh, oˇ shu yehˬ k'a k'o hpehꞈ sha jaˇ law, ngaˬ yehˬ k'a k'o haˍ g'awˇ jaˇ law, ngaˬ yehˬ k'a k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law, ngaˬ pa ngaˬ e hui kaꞈ taˍ leh le maˇ g'a caˇ law k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o maˇ ha lehˬ leh te leh shu ve yehˬ k'a hpehꞈ sha paw sha ve a ceh chiˇ nyi leh heuˆ gaˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh le nyi hk'aˇ suh puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ leh awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi g'a k'a ve naˍ bon shehˉ leh awˬ chawˇ. Teˇ maˬ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'aˬ lo le g'a maˇ kuiˬ ngaˬ hui chaw yaˇ pon. Awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo yonˍ piˇ. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve yaꞈ k'aw, aˬ miˍ kawˆ faiˇ yoˬ. Hteˇ cawˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ pon, yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ. Ngaˬ hui bon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve awˬ bon, kawˆ lehˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve yaꞈ k'aw, aˬ miˍ kawˆ faiˇ yoˬ. Hteˇ cawˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ pon, yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ. Ngaˬ hui bon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve awˬ bon, kawˆ lehˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ hkui bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpehˇ. Yaꞈ puiˉ naꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngeh chaweh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon yuˬ veu laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 7 ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo, lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 5 hkawꞈ 7 chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo maˍ taˉ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˇ maˍ laˇ taˉ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ shu hk'aˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh tawˇ chi ve htaꞈ yaw ve le. Ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh hpehꞈ gaˇ leh, shu htaꞈ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ chi tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw la taˉ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ kaꞈ cawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh, ngaˬ k'o chi hk'e te laˇ cawˇ ve, ngaˬ k'o chi hk'e te laˇ cawˇ ve, ngaˬ k'o chi hk'e k'oˆ laˇ cawˇ ve k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to k'o shu te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e te laˇ cawˇ ve, oˇ hk'e te laˇ cawˇ ve, chi hk'e k'oˆ laˇ cawˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ cawˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui htaꞈ shu hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, shu hk'aˬ hk'e awˬ chawˇ te laˇ le, hk'aˬ hk'e te haꞈ laˇ le, shu hk'aˬ hk'e te na g'a laˇ ve le, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, chi hk'e le ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ te te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shu k'o nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'aˉ la tuˬ nawˬ dawˇ law k'o, cawˬ hehnˇ laˇ awˬ hk'aˇ chi ve le ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, nawˬ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ chi awˬ shu htaꞈ maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ, shu awˬ lawn k'oˆ puiˉ ve, shu htaꞈ deˇ puiˉ ve, nawˬ shu htaꞈ deˇ puiˉ k'o shu kaꞈ nawˬ k'awꞈ deˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, nawˬ te taˍ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui chi shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh lawˇ peuˇ teˇ hkeh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ te piˇ tuˬ awˬ pon shu, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na loˍ law law k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ shu haꞈ laˇ ve, shu awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, shu a yeˇ te laˇ ve, shu haꞈ k'aˉ laˇ ve, shu awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ haꞈ piˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve, a yeˇ teh piˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve, awˬ pa ve geh paw la ve, awˬ pa ve geh uiˍ la ve, cuˇ maˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve henˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hu k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hkui peˍ teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ laˬ chehˇ ve, jiˆ taˆ la chehˇ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ pa ve geh chehˇ ve, cuˇ maˬ teˇ hpaˍ ca ve, cuˇ maˬ teˇ hpaˍ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ huˉ yeˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chawˇ chaw paˇ meuˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ca ve, chi hk'e le ve, chaw chawˇ chaw paˇ meuˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, လူမှုရေး စီးပွားရေး chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ shu te laˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ haꞈ piˇ ve, kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve, na g'a daꞈ piˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve, a yeˇ teh piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon shu loˍ jaˇ law k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Chi hk'e le te piˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chi shu htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ ve, shu htaꞈ kaꞈ na g'a laˇ puiˉ ve k'oˆ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ shu awˬ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh cawˬ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Maˍ ve suhˍ kaꞈ bon g'a cawˬ ve le, အများအကျိုးဆောင် ကိုယ့်အကျိုးအောင် k'oˆ ve le. Shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to htawˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ leh, maˍ ve maˇ chaw ve shu yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shu ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh piˇ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ teh laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ a yeˇ g'a teh piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ti taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'a ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ chawˇ paˆ meuˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ te piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui co caˇ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ jiˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ kaꞈ maˇ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ g'a te ve yoˬ le. Shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve awˬ haiˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, yaw laˇ ve, deˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui shu yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ, maˇ k'awꞈ deˇ piˇ, maˇ k'awꞈ hk'aiˉ piˇ. Yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ leuˉ leh jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi ngaˬ hui htaꞈ shu te laˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui shu htaꞈ te piˇ ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve te laˇ maˇ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'awꞈ caˉ leh te piˇ ve, chi ve teˇ hk'ehꞈ chi leuˉ leh k'awꞈ haˍ la ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ, luˬ tuˬ, ce k'ai tuˬ, sho k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ te laˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma te ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, leuˉ leh k'awꞈ haˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo pfuhˇ chehˇ ve piˉ k'oˍ shehˇ le, peuˬ leh le. Peuˬ leh chi ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo pfuhˇ chehˇ ve piˉ k'oˍ shehˇ tehꞈ k'oˆ ve peuˬ leh lonˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi a, kaˍ maˍ kaˍ le yawˇ chi hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkeh chi teˇ hkeh chi a, laˇ tsuhˇ hk'aw chehˇ ve awˬ paˇ awˬ keu lo laˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, haˉ pui mui ehˉ laˇ, sheh shiˍ mui ehˉ laˇ, awˬ meuˇ awˬ taˆ chi hk'e le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi a, yawˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo geh la ve teˇ yanˇ htaˇ, geh la taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'uiˬ teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chi mo mo haꞈ piˉ k'oˍ shehˍ ma chi a, chi mo mo haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ shehˉ shiˍ hpehꞈ la ve le, peuˬ leh lonˉ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve chi a, aˬ ma ve le k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ hk'e le ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ, hk'aˬ hk'e chi cawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te keu laˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon chi a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ lehˬ haˍ kuiˬ maˇ chaweh cawˬ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ, ce k'ai tuˬ, shoˉ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi a, te k'ai tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon htawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui chi a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˇ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi a awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon chi a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'e teˇ hk'e awˬ caˉ leh jiˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, teˇ geh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi a, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ, shu htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ jaˇ, shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ k'o, shu htawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ nawˬ te piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le maˇ heˆ leh, shu nawˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e chaw chaw te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ law, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e chaw chaw awˬ haiˬ te piˇ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'awꞈ te piˇ ve law k'oˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha yawˇ mehˆ hpfuhˇ g'a ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa e geh chehˇ laˬ ve, cuˇ yiˍ ca laˬ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw chawˇ chaw paˇ meuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, shu k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ, shu shawˍ baˬ laˇ ve teˇ hpaˍ, shu awˬ hpfuhˇ maˇ teh laˇ ve teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ htawˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo coˇ caˇ tuˬ awˬ pon, awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ shiˉ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Haꞈ pehnˇ ga paˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ ve henˇ yuˬ ve, nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ g'a te peuˬ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw anˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui shu htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon, shu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e le ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te laˇ htawˇ ngaˬ hui chi venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ daꞈ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ shiˉ teˇ geh g'a k'awꞈ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve, g'a k'awꞈ henˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ taˍ ve g'a henˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ te piˇ leh, Daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui hk'a geh chehˇ leh g'oꞈ chehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ a maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ ve, na nyi na hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ a maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nawˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh ca k'ai kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law naꞈ laˇ sheˍ. Chi mvuh goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ ve awˬ yanˇ teˇ hkui jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ henˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ ve, jawˬ ve shawˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, chi mvuh goˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le peuˬ k'ai ve maˇ heˆ leh, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve, a shu yawˇ henˇ gaˇ ve, a shu yawˇ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, a shu yawˇ puiˉ kuiˬ puiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ henˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, naˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ awˬ hk'aw lo k'o, baˬ taiˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, teˇ g'aˇ hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ geh teˇ geh yaˇ nehˬ bon pawehˇ htaꞈ te tuˬ awˬ pon g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, bon pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ hk'aw lo, nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ puiˉ kuiˬ puiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ henˇ taˍ ve, jawˬ taˍ ve shawˉ taˍ ve htaꞈ keu daꞈ ve hk'e awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law naꞈ la leh, henˇ taˍ jawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ naˇ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ laꞈ sheh k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a huˉ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ a maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui hk'a geh chehˇ leh g'oꞈ e chehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a ponˬ laˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ a maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ ve cawˇ ve ca caˇ hk'aˇ g'aꞈ caˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ maˍ piˇ leh, hk'a lehˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh g'a puiˉ ve, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ g'a nuˇ k'ai peuˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai ve htawˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve committee teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ teh taˍ laˇ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve, g'a coˇ caˇ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ a maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Uˉ peunˍ chehˇ ve yawˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ shehˍ ma, committee ဝင် teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ leh, ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh ba tawˆ la g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ve htaꞈ hk'a lehˬ hpaw piˇ maˍ piˇ leh hk'a lehˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ ve awˬ pon nawˬ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˉ k'awꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ ve htawˇ iˉ chaweh gaˬ la ve awˬ hk'aw lo bon lawˉ k'awꞈ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ gu cawˬ piˇ leh, g'oˇ yeˬ awˬ hk'aw lo k'ai gaˇ ve, laˬ gaˇ ve nyi ma yuˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu piˇ leh, nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ la ve, henˇ yuˬ la ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh la ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve maˇ gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. G'a gaˬ la taˍ ve nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le law k'o kaꞈ, yawˇ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, online teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ve awˬ hk'aw lo, bon lawˉ k'awꞈ peuˬ k'o awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la chehˇ ve nawˬ htaꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ti g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ chehˇ taˍ ti Ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yuˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui chi teˇ shiˉ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, shu awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ puiˉ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ k'ai taˍ ve, ngaˬ hui hkawˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui maˇ biˇ lawꞈ. Ngaˬ hui lawˬ k'ai taˍ ve, ngaˬ hui hkawˇ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ cawˇ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ lawˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ a mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh teˇ geh le, ponˬ law oˉ k'oˍ pui ve pu tuˬ awˬ pon awˬ hkawˇ yaˇ g'a ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ te nehꞈ piˇ laˇ ve le, awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ taˍ ve cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo Rebecca k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ le k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ, suhˍ nawˬ hkanˇ waˬ hkawˇ g'a hui teˇ taw chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh myuˆ tiˆ lo chehˇ ve le, waˬ hkawˇ myuˆ tiˆ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ loˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon maˆ shaˉ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ awˬ pon meˍ hpuˉ ngoˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ le, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Saˍ laꞈ ma Laˇ Yeˬ miˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon pawehˇ k'ai tuˬ awˬ pon le 10 g'aˇ hpaˆ cawˬ lawˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 naˍ riˍ hkawehˇ le bon yehˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ chaw teˇ hk'aˇ hkaˇ maˇ shaˍ awˬ lo ca suˆ la sheˍ. 2 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui taˆ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Saˍ laꞈ Yawˇshaˍ hpaˆ shiˍ k'oˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o bon pawehˇ k'ai paˍ teˇ hpaˍ, aˉ boˆ hk'awˇ hpui teˇ hpaˍ, hpaˍ kaˍ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ doˆ pfuhˇ e laˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ doˆ pfuhˇ e laˇ. Awˬ kiˇ shawˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ doˆ pfuhˇ e laˇ le. Nawˬ hk'a nawˬ shawˍ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ doˆ pfuhˇ e laˇ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui 12 nyi le shiˉ peuˍ 3 nyi mvuhˇ hpeuꞈ ha 6 naˍ riˍ te leh 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hkawˇ yehˬ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a eˍ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o teˇ taˆ haˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˆ haˉ la gaˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Liꞈ teˇ hpaˍ co yehˬ maˇ hpehˇ ve teˇ hpaˍ leh, co yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ taˆ haˉ la gaˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ k'o shiˉ peuˍ 3 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi ve aꞈ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ awˬ lo ca suˆ laˇ le. Hk'e k'o 2 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui taˆ e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Saˍ laꞈ uˉ Yawˇshaˍ hpaˆ le yawˇ shiˍ taˆ e laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shawˉ pawˍ kaꞈ 1 naˍ riˍ hkawehˇ bon yehˬ laˬ, shiˉ peuˍ 3 nyi kaꞈ hkawˇ yehˬ k'a eˍ daꞈ tuˬ ve teˇ moˍ, 3 naˍ riˍ, 1 naˍ riˍ hkawehˇ bon yehˬ lo gaˬ la piˇ, 2 naˍ riˍ k'o ngaˬ hui g'a taˆ e piˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hkawˇ yehˬ k'a eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, sorry, hkawˇ yehˬ k'a eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hkawˇ yehˬ cehˆ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a jawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ shiˉ le le cawˬ nyaˍ chehˇ ve le, April leh May ha pa nyiˇ ha pa awˬ hk'aw lo tiꞈ henˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiꞈ henˇ tuˬ yoˬ. Kiˇ boˆ henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ kiˇ boˆ henˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hkui htaꞈ k'a taˍ leh co teˍ leh dawˇ nyi aꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon pawehˇ k'ai paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh 14 nyi le yawˇ hui baˬ taiˍ hk'aˆ teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve te bon pawehˇ awˬ hk'aw lo le, bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve peuˬ aˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi k'awꞈ la tuˬ yoˬ. 14 nyi, shiˉ peuˍ 5 nyi htaˇ leh le ngaˬ hui k'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ le, Ngaˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o shiˍ a le, a shu yawˇ loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ doˆ pfuhˇ veu laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ co yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, pawehˇ te eˍ daꞈ a k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hkui k'o bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui neˉ teˇ peu-eˬ chehˇ a laˇ sheˍ le. Nawˬ hui hk'aˬ teˇ yanˇ taˇ ve le, oˇ ve awˬ yanˇ shiˍ gaˇ leh awˬ yanˇ nyiˇ daꞈ gaˇ ve a pa taw leh, teˇ hkui chehˇ a laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon caˇ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon caˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Online hk'aw lo te leh bon lawˬ k'oˆ puiˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ bon caˇ. G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ hk'a sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˇ k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ ve k'a meuˍ naˍ baꞈ 310, 391, k'a meuˍ naˍ baꞈ 391. Ve